Papél média importante tebes iha sosiedade, liuliu iha promosaun ba sosiedade inkluziva iha Timor-Leste. Haree ba papél no kontribuisaun média ne'ebé importante tebes iha sosiedade, Asosiasaun Defisiente Timor-Leste realiza kolókiu ba jornalista husi média nasionál no munisipál sira, hodi partilla esperiénsia kobertura ne'ebé durante ne'e hasoru ligadu ho ema defisiénsia sira iha Timor-Leste. Tuir Prezidente ADTL, papél média importante tebes atu transmite informasaun ba sosiedade, liuliu asuntu ligadu ho ema defisiénsia sira, no eduka mós ema atu halo tratamentu ne'ebé dignu ba ema ho defisiénsia sira, no asegura inkluzaun sosiál ba sosiedade Timor-Leste. Ha'u hanoin ita-boot sira-nia papél importante loos. Ita-boot sira-nia papél importante liu, liuliu relasaun ho ema ho defisiénsia nia ezisténsia iha ita-nia sosiedade. Ita hotu hatene, balun barak liu eskluidu, barak liu hetan atendimentu sira ne'ebé la dignu. No la iha oportunidade inklui ema públiku barak uza linguajen sira ne'ebé la dignu ba ema ho defisiénsia. Entaun, ita-boot sira-nia papél importante loos atu transforma informasaun sira-ne'e ba ita-nia sosiedade. Por ezemplu, atu ema atu labele uza linguajen, por ezemplu, invalidez. Ema ho defisiénsia lakohi atu ema bolu nia invalidez. Entaun, atu labele bolu ida-ne'e, ita-boot sira mak tenke kontinua atu hateten ema ho defisiénsia, la'ós invalidez. Ema barak liu haree ema nia kondisoens, sira-nia defisiénsia. Entaun, ita-boot sira mak tenke hato'o, hatudu ba públiku, entidade públiku sira, hatudu abilidade ema nian, la'ós ema nia defisiénsia de'it. Entaun, situasaun ida-ne'e mak ami ita hakarak atu dezafia malu, atu bele tau hamutuk rekursu servisu hamutuk, liuliu ita hakarak ema ho defisiénsia mós hanesan sosiedade, ema sosiedade ida ba rai ida-ne'e. Liuliu ita ko'alia haree husi ókulu direitus umanus nian, ita hotu hanesan. Entaun, situasaun ida-ne'e, em prinsípiu, hakarak atu servisu, buka servisu hamutuk, no kolókiu ida-ne'e nia intensaun prinsipál loos atu ita fahe ba malu informasaun saida mak asosiasaun nia orientasaun hakarak ba ema ho defisiénsia, no saida mak média sira halo ona ba ema ho defisiénsia, ita hakarak valoriza malu, no kontinua ida-ne'e ba oin atu asegura liután inkluzaun ne'e akontese duni iha ita-nia sosiedade. Aleinde ne'e, reprezentante Konsellu Imprensa afirma, servisu média kontribui tebes ba mudansa sosiedade, no Konsellu Imprensa destaka dezempeñu di'ak husi média iha Timor-Leste ne'ebé fó espasu no tau importánsia mós ba ema ho defisiénsia sira no grupu minoria sira. Husi Konsellu Imprensa nian haree katak durante ne'e, servisu husi meiu komunikasaun sosiál nian la'o di'ak tebetebes, i sira la'o tuir duni kódigu étika ne'ebé maka iha. Tanba saida mak ita hatete katak média sai ajente transformadór, só média mak bele halo mudansa ba iha sosiedade. Mudansa iha sosiedade ne'e liuhusi saida, liuhusi sira-nia servisu loroloron nian. Oinsá mak ita bele halo, ita bele muda pensamentu sosiedade sira-nian, liuliu kona-ba prezensa no prioridade ba atendimentu ba iha ema ho defisiénsia sira, ba grupu minoritáriu sira, no mós ba sira seluk ne'ebé mak la hetan espasu di'ak iha públiku. Liuhusi kolókiu ida ho tema Média sai ajente transformadór ba lian ema ho defisiénsia nian, dezafia jornalista sira atu esplora kle'an liután difikuldade ne'ebé ema ho defisiente sira hasoru, liuliu iha área rurál sira. Ekipa kobertura, GMN.